Byddai'n testyn o lyfr yr Actau, pennod 17 ac adnod 30. Acta 17, adnod 30. A Duw wedi esgeluso amseroedd yr anwybodaeth hon, sydd yr awr hon yn gorchymyn i bob dyn ym mhob man Edifarhau. Nawr, os edrychwn ni nôl ar yr adnodau sydd yn dod cyn hyn, adnod 19 a 20, ni'n darllen y geiriau yma, hwy a'i daliasant ef ac a'i dygasant i ar eopagus gan ddywedyd a allwn ni gael gwybod beth yw'r ddisg newydd hon a dreithir gennyt. O blegyd yr wyt ti yn dwyn rhyw bethau diethyr i'n Clistiani. Am hynny, ni a fy'n ymwybod beth a allai'r pethau hyn fod. Rhyfedd yn diwedd. Sa'n siŵr pryd oedd e, ond yn credu yn reit diweddar, o'n i'n sôn sut yr oedd yr Iddewon yn dadle ac yn meddwl mae rhyw grefydd newydd oedd hon. Ac ni'n gweld yr un peth fan hyn. Allwn ni gael gwybod beth yw'r ddisg newydd hon. Ni eisiau gwybod beth sydd yn cael ei ddweud. Beth wyt ti'n pregethu? Ac yn dweud, ti'n dod â pethau rhyfedd i'n Clistiani. Nawr, y gynulleidfa oedd o'i flaen roedd yna rai o'r ffilosofyddion, a'r epicuriaid ac o'r stoiciaid. Nawr, a i ddim trafferthu mynd trwy pwy oedd reina i gyd, ond am gynulleidfa. Doedden nhw ddim wir. Doedden nhw ddim wir am ddysgu'r hyn oedd gan Paul i'w ddweud. Doedd dim yr ceisio, dim byd amlwg ta beth. Doedden nhw ddim wir yn dyheu am cael clywed gydag awydd i ddod yn agosach at bethau Duw. Yr oedd rhain yn bobl oedd yn meddwl ei bod nhw'n bobl reit wybodus. Ac fel sydd dal i fod, mae hwn dal, chi'n ffeindio'r rhai tebyg i'r rhain, pam y rhai pobl sydd yn wybodus iawn, yn alluog efallai, wedi darllen yn eang, mae'r rhai math yma o berson yn aml yn ffeindio fe'n anodd i fod yn dawel. Dyna beth sydd fel arfer yn digwydd, ddim bob tro, ond yw'r pobl fel hyn, fel arfer, ddim yn licio fod yn dawel ac yn y cefndir. Maen nhw'n licio i bobl eraill i wybod pa mor wybodus maen nhw. Dyna fel arfer sydd yn digwydd. Ac felly maen nhw'n hoffi dadlau, maen nhw'n hoffi trafod, maen nhw'n hoffi rhoi'r ymddangosiad, maen nhw'n agored i'r syniadau newydd yma, ac yna maen nhw'n hoffi tynnu fy ddarnau. Dyna yw natur y math yma berson, a nid pob un wrth gwrs sydd fel hyn, ond fe fi na lawer ohonyn nhw fel hyn. A mi roedd rhain yn sicr yn bobl wybodus iawn, ac roedd rhain yn bobl oedd yn hoffi dadl. Ac nawr roedd yna rhyw athrawiaeth newydd yn eu tîb nhw wedi cyrraedd, ac roedden nhw eisiau ymholi. Nawr, doedden nhw ddim yn euog fel roedd rhai o lwyr droi cefn a chwerthin yn eitha ffyrnig, yn y ffordd yr oedd yna lawer yn neud, ond mi fydden elfen o wawdio wedi bod yn eu plith nhw. Mi fydden nhw yn edrych lawr. Mi fydden nhw wedi meddwl, wel, mae hwn yn reit ddiddorol. Gadewch i ni weld beth sydd gan rhain i'w ddweud. Pa ryw elfen wahanol ar grefydd, y mae'r rhain yn gallu'n cyflwyno ni. Ac efallai bydd yna rhywun ar eu hwynebau nhw wrth iddyn nhw wrando. Nawr, dyna beth sydd yn aml, falle dim gyda'r enwau yma o'r epicuriaid a'r stoiciaid ac yn y blaen. Ond yr un math o gynulleidfa sydd, p'un ai fod i'n gynulleidfa fach neu fawr, yn aml, fe gewch i'r rhai sydd yn dod. Ac sydd yn dod am amryw resymau. Diddorol bob tro yw darganfod pam fod pobl yn mynd i gapel. Yn enwedig yn yr oes hon, pam fod pobl yn trafferthu mynd i gapel lle nad yw'r efengyl yn cael ei ffregethu. Yna mae yna rhywbeth naturiol yn eu personoliaeth nhw sy'n hoffi yr elfen grefyddol, celfyddydol, yn hoffi'r emynau, yn hoffi'r darlleniadau, hoffi'r gerddoriaeth, hoffi'r ffenestri lliw. Be bynnag yw maen nhw'n math yna o berson, maen nhw'n hoffi fe. Pan nad yw'r efengyl yn cael ei ffregethu, ac felly chi'n gallu gweld, efallai bod nhw'n hoffi rhyw sgwrs fach, ac yna'r math yna o berson sydd yn hoffi efallai trafodaeth. Ac yn wedyn yng Nghymru, mi fyddwn ni'n arbenigwyr ar hyn, ac i chi'n ei weld, ac pan mae yna astudiaethau, a mae pobl yn gallu clywed eu llais.
Ac ambell waith yn dweud y pethau cywir, ond yn hoffi clywed ei llais. Ac i chi'n meddwl, faint mae'r rhain wedi deall o unrhyw beth? Falle pan mae'r hoelen cael ei tharo ar ei ffen, falle wedyn i chi'n gweld mymryn o watwar a'n chwerthin. Tybed, chi sydd yma neu'n gwrando, pam i chi yma, neu pam i chi'n gwrando, falle yn bell i ffwrdd milltiroedd o'r adeilad yma ac i chi'n gwrando, a tybiwn ni fe fydd na amrywiaeth fydd. Does dim nifer fawr iawn yn gwrando ar-lein, ond mae yna nifer, ac ymhlith reina, dydyn ni ddim yn gwybod pwy yw'r mwyafrif ohonynt, ond efallai bod yna rhai sydd yn gwatwar ac yn chwerthin ac yn meddwl am gyfle i weld, a falle cael trafodaeth ar ôl. Dwi'n yn gwybod, achos ond dyna fel mae yn aml iawn. Ddim yn aml gewch chi gynulleidfa llawn o bobl sydd yn cyd-addoli. Ddim yn aml tybiwn ni. Bydd yna rai sydd ddim wedi deall yr efengyl. Hyd yn oed mewn cynulleidfa oedd bach. A falle bod yna elfen o watwar. Wel, falle cawn ni ganlyniad fel sydd fan hyn, achos mae'r neges dal yn berthnasol i chi, achos mae'r neges mor bwysig i bob un. Ac all rai ddod i oedfa gyda'r elfen yma o ymholi beth sydd ganddo chi ddweud. Gadewch i ni feddwl, a fedrwn ni dynnu chi lawr tipyn bach. A falle dod gyda'r ysbryd yna, ond cyn diwedd yr oedfa, fe fydd na ryw wyrth wedi digwydd. Dyna'n gweddi ni. Mae y mor gyffroes yn diwedd. Mae llyfr yr Actau wastad yn gyffroes. Achos gallech chi ddechrau oedfa gyda pob math o drybeini. A cyn diwedd yr oedfa, mae yna bethau rhyfeddol wedi digwydd. Mae yna wyrth wedi digwydd o dan ein trwynen ni, lle mae'r ysbryd glân wedi tywys nhw at y gwirionedd. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar yr anwybodaeth yma sydd gan rhain o'i flaenau. Yna yr alwad, ac yna yn olaf yr atgyfodiad. Felly, anwybodaeth, yr alwad, yr atgyfodiad. Wel, yn gyntaf yr anwybodaeth yma. A Duw wedi esgeluso amseroedd yr anwybodaeth hon, sydd yr awr hon yn gorchymyn i bob dyn ym mhob man Edifarhau. Nawr, roedd y cyfnod yn arwain i fyny at y darn yma yn hanes y byd. Am gyfnod y caniatâd Duw yn ei ragluniaethau, yr oedd e'n gyfnod o anwybodaeth llwyr ymhlith y cenhedloedd. Hynny yw, y cenhedloedd unrhyw un ar wahân i bobl Dduw, pobl Israel. Gweddill y byd, y groegiaid ond gweddill y byd. Yr oedd yn gyfnod o anwybodaeth. Cyfnod ydoedd o ymfalchio yng ngallu dyn yn enwedig yn y blynyddoedd o yn agos iawn at y cyfnod yma. Yr oedd yn gyfnod ble oedd gallu dyn yn dod i'r amlwg. Y ffilosofyddion yma, pobl oedd yn meddwl bod nhw'n glyfar ac yn gallu dod â dadleuon ac yr oedden nhw'n hoffi trafod ac yn hoffi meddwl am syniadau newydd, pob math o bethau. Yr oedd y poetau yma yn ysgrifennu pob math o bethau. Cyfnod anhygol yn hanes y byd. Ond mi roedd yn gyfnod o ddallineb hefyd. Nid oedd gweddill y byd wedi bendithio a phresenoldeb Duw. Paganiaeth yn rhemp. Doedd y cenhedloedd gweddill y byd, doedden nhw ddim wedi cael y proffwydi yn datgan iddyn nhw gair Duw. Yr oedden nhw yn y tywyllwch o ran hynny. Doedd ganddyn nhw ddim bugeiliaid i'w cysuro nhw. Doedd ganddyn nhw ddim y pethau yma. Doedd hwnna ddim yn gyffredin yn y cyfnod yma. Ni chawsant y gyfraith. Felly, doedd dim y canllawiau yna, doedd dim byd felly i ddangos unrhyw beth iddyn nhw. Yn y tywyllwch yn llwyr o ran hynny. Ac hefyd, gallech chi ddweud, yr oedd pobl Dduw yr Israeliad wedi cael y gyfraith, ond oherwydd hynny, fe nath Duw ddelio gyda nhw a cosbi'r bobl, ond nid felly y cenhedloedd. Wrth gwrs, i ni wastad yn gallu dweud, yr oedd y cenhedloedd yn ddiesgus, achos yr oedd y byd yn brydferth. Mi roedd y groegiaid yn ddiesgus. Dwi wedi bod ar yngwyliau ynysoedd y groeg. Allai ddweud hyn wrthoch chi, diesgus llwyr. I fyw mewn gwlad sydd mor hyfryd o ran tywydd, golygfeydd, y môr, y machlud haul bob nos. Dwi wedi bod yn y môr a'r haul yn machlud. A chi bron yn gallu cyffwrdd ag e.
Bob nos oedd y groeged yn mynd i gysgu. Ac yn gweld os o'n nhw'n agos at y môr, neu os o'n nhw'n y mynyddoedd, fi es i lan yn y mynyddoedd hefyd. Ac o'r hwnna yn ysblennydd, i weld y mynyddoedd a'r coed, a'r hael yn mynd lawr, a'n mynd lawr mor gloi fyna, mae rhaid bod yn mynd yn gyntaf fan hyn, sa'n gwybod beth yw'r gwyddoniad y peth, oedd yn hedfan lawr. Ac mae y mor brydferth yn goleuo fel pelen anhygol yn yr awyr. A bob nos mi fydde'r groegiaid yn gallu gweld hynny, a pob un o'r ardaloedd yn holl gwledydd y byd yn gallu gweld prydferthwch byd natur. Felly mi roedden nhw'n ddiesgus, ond beth i ni hefyd yn gallu dweud yw hyn, mai diesgus o ran creadigeth Duw, doedden nhw ddim wedi cael y bendithion yr oedd Israel wedi cael. Felly diesgus yn sicr, ond heb y wybodaeth. Nawr, fan hyn, a Duw wedi esgeluso amseroedd yr anwybodaeth hon. Nawr, gwel rhai hyn. Gwel rhai yr adnod yma fel cyfiawnder dwyfol. Yn sicr, nid oedd Duw yn caniatáu ei pechod, a'i angrydiniaeth, a'i paganiaeth, a'i anfoesoldeb. Doedd e ddim yn caniatáu hynny. Yr oedd yn cysau ac yn gwrthwynebu'r angrydiniaeth ac eilynyddoliaeth a phechod. Ac mae'r rhai yn dadle, mae rhyw fath o gyfiawnder dwyfol yn atal ei bryffwydi oddi wrthyn. Dyna sut mae'r rhai yn disgrifio hyn. Mae eraill yn dangos e fel amynedd dwyfol. Ei fod yn dangos, ei fod yn ddiw sydd yn ddiw hir ymaros. A nad oedd yn ei cosbi fel y cosbodd yr Iddewon am ei crwydro nhw yng ngoleuni'r gyfraith a'r proffwydi. Ac felly roedd yn amyneddgar. Na ran beth oedd e? Wel, beth i ni'n dysgu yw rhagluniaeth Duw. Yn sicr mae rhagluniaeth Duw ar waith. Yn ei amser e. Yn ei amser e, fe roddodd e'r gair i'r Iddewon, ac yna fe arhosodd e, tan iddo ddod i'r genhedloedd ac i bobl Duw. Ei fawredd. Yr oedd y neges yma i'r bobl. Yr oedd yn barod wedi cyflwyno i'r athrawiaeth am Dduw. Os ydych chi'n darllen yn y benod blaenorol neu yn yr adnodau blaenorol, fe fyddwch chi'n deall bod y neges yn y bregeth yma wedi cael ei rhoi i'r bobl am fawredd Duw. Mae Duw yw y Duw y byd, y creawdwr y byd, a fe nath yr neges yma cael ei rhoi yn glir iddynt. Dywedwyd yr oedden nhw mor ofergoelus a chrefyddol, a fe nath y bwysleisio i'r rhain wrth nhw weld i paganiaeth nhw yn sicr, ond i weld yr ofergoeliaeth o fewn i crefydd. Ie, roedden nhw'n ofergoelus ac yn grefyddol, ond beth oedd yn dweud yw, i chi'n ofergoelus yn eich crefydd chi. Ond nid yw'n dal yn wir, ond yw e? Tybiwn ni fod na rhai sydd efengylaeth, sydd yn grefyddol efengylaeth, ond yn ofergoelus. Bod nhw'n gwneud pethau yn y gobaith, y credu'r pethau iawn yn y gobaith, ond falle ddim wedi profi'r gras. Falle rhyw deimlad a gwneud pethau yn y gobaith bod nhw'n plesio Duw. Mae yna rhyw ofergoeliaeth yna. A dyma beth sydd fan hyn gan y bobl crefyddol yma, paganaidd yma, roedden nhw mor grefyddol a gan nhw gannoedd o dduwiau. Duw tuag at bob peth. Ond fydd yn ddiddor Paul yr hyn a welodd wrth iddo fynd o gwmpas yr ardal. A fe welodd i ddangos iddynt ei hanwybodaeth nhw o'r gwir Duw. Achos yr oedd ganddyn nhw allor i'r Duw nid adweinir. Ac felly wrth iddo bregethu iddyn nhw. Fe welodd nhw, roedd angen i'r rhain ddysgu am y gwir Dduw. Ac fe welodd e'r cyfle. A mae Paul yn dangos iddynt ei bod yn eog o addoli pethau o waith llaw. Mae'n dweud wrtho fe, mae'r Duw dwi'n i addoli ac yn ei bregethu ac yn ei geisio ac yn ei garu yw'r Duw sydd wedi creu y byd. Ond mae'r Duwiau i chi'n ei creu yn waith creadigeth dyn ac o waith llaw dyn. Adnod 29, gan ein bod ni gan hynny yn hiliogaeth Duw, ni ddylem ni dybied fod y diwdod yn debyg i air, neu arian, neu fain o gerfiad celfyddyd a dychymyg dyn. Dyma beth o'n nhw'n wneud. Mi roedden nhw'n ei creu nhw allan o waith llaw. Mi roedden nhw'n llwyr yn y tywyllwch, yn llawn anghrediniaeth ac ofergoeliaeth. Ond am ryw reswm, yr hyn ni'n gallu dweud, i Dduw yn ei ragluniaeth
benodi yr amser honno, yr amser bryd hynny, yr amser i ddatguddio ei hun i'r cenhedloedd. Nawr byddant yn cael clywed am ffordd iachawdwriaeth, yn ei lawnder. Dyma beth oedd yr amser. Cyn hynny, yr oedden nhw yn ei hanwybodaeth o ran heb glywed, gafon nhw mor proffwydi, ond nawr oedd yr amser, yr oedden nhw'n mynd i cael clywed yr efengil yn glir, yn llawn. Nawr oedd yr Iddewon a'r cenhedloedd yn rhai pawb, pob un, yn mynd i cael clywed yr efengil. Cyhoeddwyd y byddai dydd yma'n dod, ond nawr yr oedd wedi cyrraedd. Nawr, yr hyn sydd yn dod yw cyfrifoldeb nawr, yr oedd yna gyfrifoldeb. Mwyaf y breintiau, mwyaf y cyfrifoldeb. Ac mae mor dris, ond dwi gweld gymaint yn yr un sefyllfa. Nawr, be mae'n dweud yw, nawr, does dim esgus gwbl, doedd dim esgus cynt achos greadigaeth, y rhyfeddod byd natur. Ond nawr, oedd na ddigon pryd hynny i wneud i chi geisio Duw, ond nawr chi wedi cael yr efengil. Nawr ych chi'n cael y cyfan fel yr Iddewon, roedden nhw nawr yn ddiesgus, ond nawr gyda'r breintiau o gael clywed yr efengil, nawr fe ddaw cyfrifoldeb, nawr mae'n atebolrwydd o fwy, o'n atebolrwydd cyn gyda'r greadigaeth, ond nawr mae'n atebolrwydd i chi wedi clywed yr efengil. Nawr dyma sydd yn eich dychryn chi. Meddwl yr rhai sydd wedi bod yma dros y blynyddoedd. Wrth gwrs, ni ddim yn sôn am niferoedd anferth, ond ni yn sôn am nifer weddol. Ac ymhlith rheini, yr oedden nhw yma ac yn clywed, sil ar ôl sil, am ffordd iachawdwriaeth a gweld rhyfeddod byd natur, yr holl beth yma, ac hanes ein gwlad fach ni yma. A mae'r cyfan yn gweiddi, yr adeiladau, y capeli, yr hanes, yr traddodiadau, yr emynau yn yr Eisteddfod. Dwi wedi clywed emynau yn cael ei chanu yn yr Eisteddfod. Roedd yn hyfryd i glywed. Wythnos hyn, yr oedd yr Eisteddfod lan yn Sir Fôn. Ac i clywed y plant yn clywed canu'r un, oedd un yn hyfryd. Y tôn yn hyfryd, ond yr oedd y geiriau. Ac i chi meddwl, wel, mae yna filoedd wedi clywed ein plant ni yn canu geiriau anhygol sydd nawr yn gwneud ni'n fwy o ddiesgus. Chi wedi clywed. Ond os ych chi wedi clywed yr efengil yn cael ei fregethu unwaith, os ych chi wedi clywed yr efengil yn cael ei fregethu dwywaith, mae'r atebolrwydd yn cynyddu. Os ych chi wedi clywed deg o weithiau, os ych chi wedi clywed 20 gwaith, hanner cant o weithiau. Mae rhaid i clywed yr efengil 1000 o weithiau. Ac yna'n carlamu i ffwrdd. Ac yn mynd i'r byd. Y byd yn y capel neu'r byd tu fas i'r capel. Does dim lot o waniaeth. Maen nhw'n mynd i'r byd. A'r hyn ni'n gallu dweud yw, mae'n atebolrwydd. A nawr ych chi'n ddiesgus. Nawr oedd y cenhedloedd yn ddiesgus. Nawr. A Duw wedi esgeuluso amseroedd yr anwybodaeth hon, y cyfnod o anwybodaeth hon, sydd ar awr hon, nawr, yn gorchymyn i bob dyn. Sylwch hwnna. Bob dyn ym mhob man i Edifarhau. Mae e'n gorchymyn i bawb Edifarhau. Mae'n gorchymyn i rheini sy'n gyrru heibio, sil ar ôl sil. Mae'n gorchymyn i bobl yn y gwledydd pell draw'r byd, milltiroedd i ffwrdd. Mae'n gorchymyn nhw i Edifarhau. Mae'n gorchymyn i'r rhai sydd wedi cael ei magu ar aelwyd Gristnogol i Edifarhau. Mae'r gorchymyn yna. Does dim esgus nawr, mae'n atebolrwydd. Mae yn codi dychryn yn diwedd. Gadewch i ni symud ymlaen. Grandewch ar yr alwad sydd yr awr hon yn gorchymyn chi. Yr oedd Paul wedi dangos iddyn sut un oedd Duw. Mae wedi egluro iddyn nhw. Dyma beth sydd yn bwysig. Doedd dim syniad gan rhain pwy oedd Duw. Mae'n od yn diwedd. Chi'n sôn am bobl crefyddol i chi meddwl bod nhw'n gwybod rhywbeth am Dduw. Ond mi roedden nhw wedi creu duwiau. Nawr, os ych chi erioed wedi bod yn gwrando ar ddarlith neu pregethwr, siwr o fod, achos maen nhw'n pregethu, pobl sydd, y term cywir yw pobl rhyddfrydol. Pobl, dyn nhw ddim yn credu'r Beibl, dyn nhw ddim yn credu mewn trewedigaeth, dyn nhw ddim yn credu yn y gwirthio. Dwi wedi clywed nifer. A mae'n dychryn chi. Maen nhw'n siarad am Dduw. Ond does dim syniad gyda nhw pwy yw Duw. A chi'n gwybod does ganddyn nhw ddim syniad.
yn y ffordd maen nhw'n siarad am Dduw. Maen nhw'n siarad am Iesu Grist, ond does dim syniad gyda nhw pwy yw Iesu Grist. Cymeriad hanesyddol yw yn eu tîm nhw, ond does dim syniad yn nhw. A dyma'r math o beth, dyma'r gynulleidfa oedd fan hyn, doedden nhw ddim yn gwybod dim byd am y gwir Dduw. Mi fydde'r Iddewon wedi gwybod rhywbeth am y gwir Dduw, ond eto ddim yn ei nabod Mi roedden nhw wedi creu rhyw fath o Dduw arall o fewn i crefydd nhw, ond oedd ganddyn nhw'r Hen Testament ar gyfraith a'r proffwydi, ond oedden nhw ddim yn ei ddeall, ond oedd yr cenhedloedd, oedd dim syniad y gwbl dyn nhw. Mi roedden nhw wedi creu diwiau allan o air ac arian ac areg, ac wedi cerfio fe, ac pob math o ddiwiau, allor mhob man, rhyw ofergoeliaeth. Gwaith llaw dyn. Mae'n anhygoel yn dweud. Plygu lawr. A gofyn i ddarno air am help. Plygu lawr i ofyn i ddarno garreg am arweiniad. Dod â'i deisyfiadau at y diwiau hynny. Ond be mae Paul yn neud yw, mae'n dangos iddynt mae un Duw sydd. Ac mae fe yw ei creawdwr. Yr oedd am iddynt weld a deall a chredu mai Duw sydd cymaint uwch pob peth yr oeddent hyd yn oed yn gallu dychmygu. Oedd eisiau iddyn nhw sylweddoli, ac efallai, os oedd e'n ganol dydd yn pwyntio at yr haul, ac yna, os oedd ei nosi yn pwyntio at y ser, ac yn pwyntio at y llead, ac yn dweud yr holl fydysawd yma, a'r hyfeddod y bydysawd, ac yn pwyntio at y coed a blod, a'r holl beth yma, a mi fyddi dweud, Duw, nath o'r chymyn, nath Duw dweud byddai goleini ac yr oedd goleini, ac roedd am iddyn nhw sylweddoli, dyma'r Duw, i chi ddim yn nabod o gwbl, ond dyma'r Duw dwi eisiau chi i ddeall amdano, mae e mor fawr, mae e'n holl alluog, mae e'n holl bresennol ac yn holl wybodaeth. Fydda hwnna wedi dod fel sioc iddyn nhw. Achos doedden nhw ddim erioed wedi meddwl bod yr eilyn yma o air yn holl bresennol, yn holl wybodaeth ac yn... O'n nhw'n gwybod, os o'n nhw'n troi'r ddelw rownd, byddwn nhw'n gallu gwneud beth nhw eisiau, siwr o fod, byddwn ni'n tybio. Fydden ni'n meddwl, os oedden nhw eisiau gwneud rhywbeth yn anghywir, byddwn nhw'n pigo'r eilyn i fyny a roed yn yr stafell arall ac yn cario ymlaen a'i pechod. Roedden nhw'n meddwl, os yn rhoi llun dros ben llygad yr eilyn yma, bydd dim gobeith gyda fe i weld a clywed yn byd, ac felly gallu pechu fel o'n nhw eisiau. Felly pan oedd Paul yn pregethu iddyn nhw am Dduw, roedd am dweud iddyn nhw, mae Duw, mae'n gallu gweld pob peth, mae'n gallu clywed pob peth, mae'n deall pob peth, mae ym mhob man, mae'n gallu gwneud beth bynnag mae eisiau. Fe creodd y byd, mae'n Dduw sydd yn byr ac yn sanctaidd. Roedd hwn mor estron iddynt. A mae'n mynd i fod yn estron i'r byd, ond diw e? Mae'n mynd i fod yn estron i bobl sydd yn dod mewn i'n hoedfaw ni. Dyw'r pobl yn y byd ddim yn mynd i wybod dim byd am Dduw. Mae angen iddyn nhw i ddysgu am Dduw. Ac felly mae'r angen nhw cael y profiad yma o beth yw Dduw. Yn sicr, nid oedd yn meddwl bod unrhyw atebolrwydd. Dyma beth sydd ganddo ni fan hyn. Doedd dim atebolrwydd i'w crefydd nhw. Ofergoeliaeth oedd gobeithio croesi bysedd. Mi roedd yna rhyw addoliad o rhyw fath paganaidd, ond fan hyn mae Duw am ddweud iddyn nhw, mwyn iddyn nhw ddeall, mae Duw mor byr a sanctaidd, i chi mor bechadurus. Chi mor frwnt yn ei olwg Mae Duw yn eich gorchymyn chi i Edifarhau. Achos chi wedi bod yn addoli diwiau eraill yn lle'r gwir Dduw. Chi wedi bod yn byw bywyd paganaidd, anfoesol, creulon efallai. A mae rhaid chi Edifarhau. Chi wedi bod yn hunanol, llawn hunan, llawn chwant. Mae angen i chi Edifarhau. A dyna beth oedd fan hyn. A fydden nhw ddim wedi deall yn wreiddiol yr alwad yma i Edifarhau. Yn wir, pam gorchymyn i Edifarhau? Doedden nhw ddim wedi clywed am bechod o'r blaen. Felly roedd Paul am iddyn brofi a gweld hyn oedd Duw, ac yn ngoleuni mawredd a glendid Duw, byddant yn dod i weld i pechod. Ac yn sicr, mi fydden ni'n sôn am cyfnod yr Actau, mi fydden a fendith wedi bod. Mi roedd yn gyfnod o ddiwygiad. Ac felly wrth i Paul bregethu, yr oedd presenoldeb Duw gyda fe. Ac felly, dyma i chi gymysgedd gwych. Dyma chi bartneriaeth gwych. Pregethu'r gwirionedd am Dduw yn nerth yr ysbryd glân.
Mae'n un peth i ni falch os oes na gyhoeddi neges Duw, ac mae'n gywir ac yn iawn, ond i ni'n dyheu am gael y ddau. Neges Duw yr Efengil yn nerth yr Ysbryd Glân. A dyma beth oedd fan hyn, roedd na bresenoldeb yma. Pan oedd Paul yn agor i gegau, mi roedd presenoldeb Duw yno. Mi roedd yr Ysbryd Glân wedi dod i lawr, ac felly wrth i Paul pregethu y gwirionedd gyda nerth yr Ysbryd Glân, mi roedd na fath presenoldeb yna, ac mi fydde'r rhain wedi cael rhyw flas o ogoniant Duw, ac nawr yn dod i weld trwy waith yr Ysbryd Glân rhywfaint o'i pechod. Bydden nhw wedi dod i weld does dim modd chwarae crefydd gyda Duw. Mi roedd Paul yn sicr am iddyn nhw ofni Duw. Ond dyna beth sydd ar goll heddi. Ond dyna sydd ar goll yn y capeli. Mae'n sicr ar goll yn y wlad. Ond ni'n nos Wener gyda'r pobl ifanc yn mynd trwy'r llyfr yna am sofraniaeth Duw. Ac un o'r canlyniadau o brofi presenoldeb Duw a gweld i sofraniaeth Duw yw bod ni'n ofni Duw. Dyna un o'r canlyniadau. Ond mae hwnna wedi mynd i'r mwyafrif o'r lle. Mae bron wedi diflannu. Ond dyma beth oedd Paul am, roedd Paul am iddyn nhw dweld mawredd Duw ac dod i'r ofni'r Duw. Roedd am i'r gynulleidfa yma weld, roedd Duw yn gweld nhw ym mhob man pan o'n nhw'n guddiedig. Roedd am iddyn nhw sylweddoli, hyd yn oed yr hyn roedden nhw'n ei meddwl, a'i dyheuadau nhw, a'i breuddwydio nhw, a roedd Duw yn ei gweld a'i clywed nhw, ac roedd am i'w siglo nhw, ac roedd am i'w deffro nhw, ac dweud, mae eich pechod chi gyd yn agored ger bron Duw, ac fe fydd na atebolrwydd. Dyna beth mae'n dweud. Ond nid oes angen presenoldeb Duw. Dyna yw'r ateb bob tro. Mae angen i'r Ysbryd Glân dod lawr a llenwi'r lle. Does dim gobaith arall, nag oes. Does dim gobaith. Does dim gobaith ymhen 10 mlynedd yn sicr, fi dim oedfa pnawn Sul ymhen 10 mlynedd tybion ni. Falle fydd ni'n lawr i 2 neu 3, ond os nad yw'r Ysbryd Glân yn dod lawr, yn sicr ymhen 20 mlynedd, i chi meddwl na fe. Ond os yw'r Ysbryd Glân yn dod lawr, os yw'n llenwi'r lle, os yw'n llenwi'r dinas, os yw'n llenwi'r gwlad, yna mae'r amhosibl yn gallu digwydd. Dyma beth sy'n wir fan hyn. Dyma oedd baich Paul. I feddwl byddai'r pobl fel y cynhedloedd yn gallu credu yn Iesu Grist, mae tu hwnt i bob dychymyg, ond yw e? I feddwl am bobl fydde'n addoli o gwmpas ei lunod a cael a llorau ym mhob man, a llawn anfoesoldeb a thrais, pob math o beth erchill yn digwydd. A mae'n meddwl am rein yn dod i gwrgweddi a gweddio ac yn clodfori'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n anodd dychmygu, yn dyw e? Mae'r un fath i ni heddi. Mae wir yn anodd dychmygu canol dinas Caerdydd nos Wener yn dawel a'r clybiau nos, a'r rhai oedd yn mynd i'r clybiau nos, yn ei gwisgoedd anfoesol, yn feddw gaib. A'r cerddoriaeth mwyaf erchill allwch chi ddychmygu yn pwndio ac yn pwndio yn erbyn y waliau. Mae'n anodd dychmygu nhw. Mae'n anodd dychmygu y tu opera, gyda'r pobl fwy crand, gyda'i gwydre gwyn, a'i gwisgodd drud, ac yn meddwl yn fawr o hunan. Mae'n anodd dychmygu nhw'n dod i gwrgweddi. Mae'n anodd dychmygu'r capelwyr sydd yn barchus ac yn foesol yn llawn hunan, ac edrychol pa mor gryfeddol ydw i, yn dod ac yn crio ger bron yr arglwydd ac yn dweud, o, Dduw byd drigarwg i mi. Mae bron yn amhosib dychmygu. Mae yn amhosib, ond i'r arglwydd dyw e ddim yn amhosib. Os yw'r Ysbryd Glân yn dod lawr, mae'n gallu agor llygad y neidiau i weld ei hangen am Grist, ac i weld yng ngoleuni mawredd Crist, i weld ei pechod. Dyma beth o Paul eisiau wneud. Wrth bregethu yr Efengil a phresenoldeb Duw yno, i'r rhai mwyaf paganaeth, oedd yn gallu troi at nhw edrych i fyw i llyged a dweud hwn, yr awr hon yn gorchymyn i bob dyn ym mhob man Edifarhau, i ddewon a'r cenhedloedd, pawb. Rhywbeth estron iddynt. Yn fwy nac estron, yr oedd yn dramgwydd iddynt. Doedden nhw ddim yn licio beglws yno. Yn sicr, ni allir dychmygu unrhyw un o'r dorf yn mwynhau'r bregeth. Bydd yna lawer wedi ymateb yn ffyrnig.
Sy'n byd i newid nag oes? Does dim byd wedi newid. Pan mae'r geiniog yn syrthio i'w le, yma na ymateb ffyrnig. Pan ych chi'n sôn am yr angen i Edifarhau. Mae'r crefyddol, mae'r byd yn dweud, pwy wyt ti i ddweud wrtha i Edifarhau? Dwi'n iawn, diolch. Mae'r crefyddol yn dweud, dwi'n grefyddol, pwy wyt ti i ddweud bod rhaid i fi Edifarhau? Mae'r pobl efengylydd yn dweud, mae gen i broffes, pwy wyt ti i ddweud bod angen i fi Edifarhau? Ond mae gair Duw yn dweud, Edifarhewch. Ond, i'r sawl bydde wedi dod i weld rhywbeth o fawredd Duw, ac efallai os oedd yr ysbryd glân wedi bod ar waith yn eu celonnau nhw, ac i'r rheini, bydden nhw wedi dod i weld rhywbeth am Dduw, a rhywbeth o'i pechod nhw. Bydde wedi bod yn brofiad o argyhoeddiad, efallai o boen, ond nid yn arwain at ffyrnigrwydd a chasineb, efallai wedi tynnu nhw lawr ac wedi darostwng nhw, ac nawr efallai yr eogrwydd yn pwyso i lawr ar eu heneidiau nhw, a bydde cryn dipyn o dristwch yn dod drostynt, tristwch am ei gorffennol, ac efallai rai fydden nhw erioed wedi cael y profiad yma'r blaen, nawr yn cofio pethau roedden nhw wedi wneud yn blant, yn eu harddegau, yn eu dyddiau cynnar fel oedolion, ac nawr yr eogrwydd ac yn llifo mewn efallai, un atgof ar ôl y llall, ac yna o'r diwedd yn dod i weld, nid dim ond y pechodau, ond pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trystwch am ei hanwybodaeth. Nad oeddent wedi deall, yn ceisio hyd yn oed. Trystwch am y ffaith iddynt byw eu bywydau fel y roedden nhw eisiau byw eu bywydau. A byddai'r edifeirwch yma yn golygu iddynt deimlo yr awydd i droi o bechod ac eilynyddoliaeth. A falle rhywbeth nhw'n deall pam oedd y profiadau yma gyda nhw, ond hyn yw gwaith Duw. Ond roedden nhw newydd yw hwn, roedd yr efengyl newydd dod atynt. Ond mi fydden yr rhai wedi profi, a mae'n sicr maen nhw'n mynd i brofi fe, achos os yw'r ysbryd glân ar waith, mae'n gweithio'r un pryd ni a mae e heddi. Lle mae'r dwlu yma wedi dod bod rhaid i ni roi blynyddoedd o amser i bobl i ymgyfarwyddo gyda'r syniadaeth. Pan mae'r ysbryd glân ar waith, mae e dal yr un mor bwerus heddiw ag yr oedd e pryd hynny. Mae'r ysbryd glân yn gallu dangos pechod heddi yn yr un ffordd yn nath e pryd hynny. Mae'n gallu dangos i enaid bod angen Edifarhau heddi fel ag yr oedd e pryd hynny. Ac nad oes pobl di bod i gapel, nad oes na pobl di ymddiddori, bod nhw yn y clybiau nos neu yn y tu opera neu yn y capel, os yw'r ysbryd glân ar waith, rhywsut, sa'n gwybod sut, ond mae'n Duw yn holl alluog, mae'n gallu agor i llyged, a mae'n gallu dysgu nhw'n syth, fe fydd na farn tragwyddol os na nhw Edifarhau. A fydden nhw'n gwybod beth yw Edifarhau. Fydd rhaid iddyn nhw gyffesu eu hangrediniaeth, eu paganiaeth nhw, eu heilynyddoliaeth nhw, eu hanfoesoldeb nhw, a mi fydden nhw'n teimlo eogrwydd fel mynyddoedd byd. Does dim eisiau nhw siarad Cymraeg a gwybod mi dafla maich oddi ar fy ngwar, a gwybod am y geiriau eogrwydd fel mynyddoedd byd, pan mae'r ysbryd glân ar waith, mae e'n dod ar eogrwydd fel mynyddoedd byd. Mae e'n neud e. Sym eisiau ni boeni sut mae Caerdydd yn mynd i ddod i'r capel a ymgyfarwyddo, a llai ddweud hyn wrthon ni nawr, os yw Duw ar waith, fe fydd pobl yn ymgyfarwyddo'n syth. So Duw am ddangos iddynt i pechod. Ac os yw am dangos iddynt grist, os maen nhw am dod yn nhw o droed y groes, os yw am roi'r rhodd o ffydd iddyn nhw, fydden nhw'n gwybod yn iawn beth sy'n eisiau gwneud. Wrth gwrs, fe fydd blynyddoedd o ymsancteiddio ac athrawiaeth, ond o ran dod i gredu. Roedd yr ymwybyddiaeth yma o'r newid yr awydd i droi at Duw yn rodd gan Dduw. Gynt, dim syniad. Ond mae fydda'r rhai wedi ymateb i'r neges gafodd ei rhoi, Edifarhewch. Yn drydydd yn olaf yr atgyfodiad, gwrandewch ar yr adnod ar ôl yr un y testau, adnod 31. Oherwydd iddo osod diwrnod yn yr hwn y barna e fe y byd mewn cyfiawnder, trwy y gŵr a ordeiniodd e fe, gan roddi ffydd i bawb, oherwydd darfod iddo i gyfodi ef oddi wrth y meirw. Fe roddodd Paul yr rheswm
Rheidrwydd I Edifarhau, gan I ddiw cyfiawn weld pob dim, deall pob dim i'r creawdwr sydd yn farnwr hefyd, ei fod e'n gweld y cyfan, a fod pob pechod yn amlwg ei frone. Dan gosodd iddynt fod yna ddydd yn dod pan y bydd Duw yn barnu, a bydd rhaid iddynt sefyll ger ei fron yn ei pechod. Felly rhoddodd yr alwad iddynt Edifarhau o'i pechod tra bod cyfle. Dyna oedd yr cyd-destun. Atgoffodd hwy bod y Duw nad oeddynt yn gwybod amdano yn berffaith. Cyfeiriodd at Grist, trwy y gŵr a ordeiniodd fe, Crist a fyddai yn barnu. Crist yr un a ddarparodd y cyfan tuag at ei achawdwriaeth. Crist yr un a drefnodd ac ordeinio Duw a byddai'n dod. Crist yr un a fyddai'n dod o'r nef I fyd llawn pechod. Crist a fi fyw bywyd perffaith yn ei lle am rhyddhad. Fi'n siŵr bod hwn wedi dod yn rhyddhad i'r cenhedloedd I glywed fod Crist wedi byw y bywyd fydda'n bodloni'r tad yn ei lle nhw. Crist a aeth I Galfaria, bydde wedi sôn, doedd e ddim yn hir ar ôl I Grist atgyfodi na, felly oedd e'n gallu cyfeirio Crist yr un a laddwyd gan yr Iddewon ar y groes ar fryn Calfaria. Bydde wedi esbonio iddyn nhw ar y groes, mae bod dynion wedi groesolio, mae dyma oedd cynllun Duw. Mae Duw anfonodd ei fab I farw ar y groes. Ac yno ar y groes cymerodd ein cosb ni am ein pechod. Na bydde Paul yn gwybod bydde nifer yn ei ferniadu fe am ddweud hyn. Roedd Paul yn gwybod bydde nhw ddim eisiau credu llawer. Pam dylsen nhw credu a dilyn un a honnodd fod yn ddiw a fod wedi marw ar y groes. Mae'n sôn o'n hirt yn diwe. Ond ydyw yn sôn o'n hirt. Oedd Paul yn gwybod fel bydde nhw'n meddwl. I ti am I ni Edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist sydd wedi cael ei ladd ar Galfaria ac wedi gladdu. I ti eisiau ni ddilyn un sy'n nawr yn y bedd. Pam ddylen ni ddilyn fe mwy nag unrhyw un arall? Dyna be fydden nhw wedi meddwl. Pam Edifarhau? Bydde'r rhai wedi meddwl haws gen I ofergoeliaeth. Haws gen I fy nghefydd cysurus I, ond bydd yn gosod Paul pam fod rhaid Edifarhau, achos I ddiw gadarnhau hyn oll. Mae yng Nghrist ac yn unig gellir derbyn yr iachawdwriaeth, pam gan ei fod wedi atgyfodi o'r bedd ar y trydydd dydd. Na pham? Oherwydd tarfod iddo I gyfodi efoddi wrth y meirw. Dyma pam sy'n rhaid I chi Edifarhau. Mae Duw wedi gorchymyn chi Edifarhau achos i'r Iesu atgyfodi. A mae Duw wedi rhoi I sêl bendith fel bethau, mae wedi cadarnhau'r peth. Hwn yw fy annwyl fab. Hwn yw'r Meseia. Hwn yw Duw. Hwn yw mab Duw. Mae wedi atgyfodi o'r bedd yn fyw, yn fuddigoliaethus fel gafodd ei ddweud. Fe gafodd ei broffwydo bydde fe'n neud e. Ac nawr mae wedi atgyfodi o'r bedd. Felly mae wedi gadarnhau. Felly pan oedd yna gynulleidfa yna, a'r rhai falle yn cwestiwn I pam dylen ni ddilyn Iesu Grist. Ac yna dat Paul atgyfododd o'r bedd. Gai ofyn sut I chi mynd I mateb? Yn sicr allwn ni ddweud hyn. Mae pawb sydd fan hyn sy'n gwrando yn llwyr ddiesgus. I ddweud y gwir, mae pawb ym mhob ran o'r byd yn ddiesgus. Fe ddyle pawb fod yn ceisio. Gai ofyn I chi, a yw presenoldeb Crist yn agos atoch chi nawr hyd yn oed? Falle lle chi'n gwrando a bod chi'n teimlo rhyw ofn Duw ac eto rhyw bresenoldeb o Dduw sydd yn eich denu ato. Dyna yw gras sydd yn anorchfygol. Gras nad I chi'n gallu troi ffwrdd ohono. Mae'n anhygoel, dyw e? Pan chi'n dod yn grisio, chi'n deall beth yw e. Pan chi'n ceisio, chi'n deall beth yw e. Mae yna rhywbeth sydd yn eich atynnu chi tuag ato. Chi'n trio falle anghofio, ond chi ddim yn gallu. Mae yna gwaith dwyfol. Mae fel magnet. Mae fy hoff emyn yn Saesneg yn defnyddio'r gair yna. Mae fel magnet. Yn tynnu chi. Dyna yw presenoldeb Crist.
Yw presenoldeb Cris yn agos ni. Na ydych chi'n gallu dweud bod chi'n teimlo rhywbeth am yr agoriad llygad yn eich enaid chi. I weld rhywbeth a deall rhywbeth am y materion yma. Wel, os o'n ymateb fel rhai o'r rhain, adnod 32. Dyma'r ymatebion sydd wastad wedi bod. Adnod 32, fan glwsant sôn am atgyfodiad y meirw, rhai a watwar asant. Allen ni newid hwnna am ryw o bethau. Mae'r rhain dweud, a fan glwsant sôn am hwn, wnaethon nhw chwerthin am ein pennau ni. Falle bod yn rhywbeth sydd yn ei gwylltio nhw. O, dyma fe to. Ac maen nhw'n gwneud hwyl. Mae'n gytra amser cynno, o gwmpas y bwrdd cynio. Ac yn tynnu'r bregeth yn ddarnau, ac yn chwerthin, ac yn dweud. Mae'n galw fi Edifarhau. Dwi'n hyn, dwi'n llall yn y capel. Ac yn chwerthin. A fan glwsant sôn am atgyfodiad y meirw, rhai a watwar asant. A'r rhai a ddywedant, ni a ddwron dawn dra chefn am y peth hwn. Wel, falle bod rhai o'r unan, godus iawn, falle eisiau clywed, ond falle mwyn tynnu'n fwy o ddarnau, neu falle chwerthin, neu falle meddwl, ni mor glyfar, newn ni siarad â chi. Ni'n gwybod, falle rhai o ddifri. Ac felly Paul a aeth allan o'i plith hwynt. Eithir rhai gwir a lynasant wrtho. Ac a gredasant. Ond nid yw'n anhyfryd. Rhai. Rhai a gredasant. Mae'n amhosibl, yn diwedd? Mae'n amhosibl i feddwl fod pobl paganaidd, llawn eilyn addoliaeth, anfoesoldeb yn gallu dod i gredu, ond mae'n bosib. Pan fod yr ysbryd glân ar waith, mae'r amhosib yn dod yn bosib. Tybed, trwy ras di, oes na rai sydd yn gwrando. Ar fi'n Edifarhau, dyma i chi, dyma beth y mor gyffroes. I ni ddim yn gallu gwybod hyn ambell waith, mae'r arglwydd yn caniatáu y fraint. Bron iawn yn yr oedfa i gallu gweld rhywun. A chi'n gwybod, mae yna rhyw waith yn digwydd, a mae'r Edifarhau yn digwydd yn yr oedfa. Ond falle bod rhywun yn gwrando, ac falle bod rhywun yn gwrando, a mae'r argyhoeddiad bod presenoldeb Duw yn llenwi'r lle, ac o'r diwedd, maen nhw wedi deall bod rhaid i fi Edifarhau a chredu a dod at Grist. Falle bod yna rai nawr, felly'r gair yw dewch ato, trai fod yn agos. Dewch at droed y groes, ac yno mae yna faddeuant. Wrth ddod yn Edifarhau a dod yn waglaw, mae yna faddeuant, mae yna olchiad, mae yna groeso. Ond am rybydd i'r sawl sy'n gwrthod. Achos mae yna farn. Ac mae'r Duw yma yn holl alluog, yn holl bresennol, holl wybodaeth. A fe fydd na farn, a fe fydd na'n dragwyddol. Ond dyma i chi ras, dyma i chi gariad, mae'n galw nawr arnoch chi Edifarhau. Ac felly chi'n ddiesgus, os ewch chi o'r oedfan heb Edifarhau, chi'n ddiesgus. Felly dewch ato, trai fod yn agos. A Duw wedi esgeluso amseroedd yr anwybodaeth hon, sydd yr awron yn gorchymyn i bob dyn, ym mhob man Edifarhau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch am yr alwad yna, am y drigaredd, am dy gariad yn galw ar ei bobl Edifarhau, am gyfle. O Dduw, dydyn ni ddim yn heiddi'r fath gyfle, ond wyt ti'n llawn gras, llawn cariad. Ac o Dduw, yn gweddio nawr fydd na'r rhai, fydd yn dod at droed y groes, ac yn derbyn y nerth i Edifarhau, ac yn derbyn yr hodd o ffydd i gredu. Tyrd gweithio'n rymus yn ein plith. Tywalt y ysbryd anna, mi'n i gofyn hyn o'r trenw ac heiddiant ein hadwyddius i Grist. Amen.